Республикӑра «Цифра экономики» наци программи туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Проект шайӗнче Чӑваш Ен пурӗ 5 проекта хутшӑнать. Вӗсем епле аталанса пынине Правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Наци программине пурнӑҫлас ӗҫре йывӑрлӑхсем чылаййине пӗлтерчӗ республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Михаил Анисимов. Сӑмахран, республикӑра ҫыхӑну мелӗсене аталантарма саккун йӗркисем чӑрмав кӳреҫҫӗ. Сотовӑй ҫыхӑнусен операторӗсен тӗп станцийӗсене вырнаҫтарасси темиҫе ҫула тӑсӑлса каять. Сӑлтавӗ – калаҫса татӑлмалли йӗрке ҫав тери кӑткӑс. Ҫавӑнпа федераци шайӗнче ҫӑмӑллатнӑ йӗркесене ҫирӗплетни карас ҫыхӑнӑвӗн операторӗсене Чӑваш Енри тӗттӗм лаптӑксене хуплама май панине палӑртрӗ министр. Ларура влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемен ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Кунта усламҫӑсен, пуҫлӑхсен, шкулсен пӗрле ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. IT ӑстисене шкул саккинчен хатӗрлемелле. Ку енпе Чӑваш Енре тӗрлӗ пуҫару вӑя кӗрет. Вӗсен йышӗнче «Яндекс-лицей», программа тӑвассипе ӑмӑртусем, шкулсенчи ятарлӑ сменӑсем. Чи маттуррисене аслӑ шкулсене тӳлевсӗр вырӑнсемпе тивӗҫтерӗҫ, вӗренсе тухсан ӗҫе вырнаҫтарӗҫ.